Yo maté a mi mejor amigo la noche en que nació su hijo. No con un cuchillo, sino con un silencio que duró 9 años y se rompió en un grito ahogado en mi garganta. Fernando me miró desde el otro lado de la habitación del hospital, con esa sonrisa falsa que reservaba para el mundo. Y yo supe que nuestro secreto acababa de parir un monstruo, un niño que no era mío, pero que me robaría el alma. Cádiz me vio nacer y me vio romperme. Una y otra vez. En sus callejuelas estrechas donde el viento del Atlántico lleva ecos de flamenco y mentiras. Me llamo Miguel. Tengo 32 años. Y fui el amante invisible de Fernando durante 9 años. Él, con su risa ronca y sus manos que olían a sal y a tabaco. Era el dueño de mi corazón desde que teníamos 18. Cuando nos besamos por primera vez detrás de la catedral. Bajo la lluvia que borraba las lágrimas de mi primer rechazo familiar. Eres mi refugio. ¿Miguelito? Me decía él. Y yo lo creía. Porque en Cádiz, donde el mar te engulle si miras demasiado hondo, los refugios son lo único que mantiene a flote a un hombre como yo, gay en una familia de pescadores machistas. Donde el amor se mide en redes llenas y no en besos robados. Nuestra historia empezó como un incendio en la playa de la Caleta. Una noche de San Juan en que las hogueras iluminaban nuestros cuerpos jóvenes y sudorosos. Fernando era el hijo del armador más rico del puerto. Con ojos verdes como el oleaje y una promesa de futuro que olía a dinero y a tradición. Yo, en cambio, era el chico de los muelles. Con callos en las manos de remendar redes y un padre que me repetía cada domingo, un hombre de verdad no se dobla. Hijo. Ni ante Dios ni ante el diablo. Pero ante Fernando. Yo me doblaba como una caña en la tormenta. Nos encontramos en fiestas clandestinas de la movida gaditana. En bares donde el jerez fluía como sangre y los cuerpos se enredaban sin preguntas. Él me tomaba contra las paredes encaladas. Susurrando promesas que el alba se llevaba, algún día lo diremos todo. Mi amor. Seremos libres. Pero la libertad en Cádiz es un lujo para los turistas. Para nosotros. Era un espejismo. Fernando estudiaba en Sevilla. Derecho. Para heredar el negocio familiar. Y yo me quedé en la ciudad. Trabajando en el astillero. Soldando cascos de barcos que nunca zarparían a puertos lejanos. Nuestros encuentros eran robados, fines de semana en su piso en el barrio de la Viña. Donde el aroma a frituras y a mar se mezclaba con el de nuestros cuerpos exhaustos. Él llegaba con maletas llenas de excusas para su familia, estoy con los amigos de la uni, y yo lo recibía con cenas improvisadas de atún en escabeche y vino de la tierra. Hablábamos de todo, de las procesiones de Semana Santa que nos asfixiaban con su hipocresía. De cómo el mar de Cádiz era como nosotros. Indomable pero siempre volviendo a la orilla. Te quiero. Fernando. Le decía yo. Y él respondía con un beso que sabía a salitre. Pero nunca con palabras que lo gritaran al mundo. El primer golpe llegó sutil. Como la marea que sube sin avisar. A los 25. Fernando empezó a distanciarse. Mi padre me presiona. Miguel. ¿Quiere nietos? Un yerno que huela a colonia y no a aceite de motor. Yo lo entendía. O eso me decía a mí mismo mientras me tragaba las lágrimas en el espejo empañado del baño. Seguíamos viéndonos. Pero ahora con prisas. Con relojes que tic-tacaban como bombas. Él llegaba tarde. Olía a perfume de mujer en el cuello de la camisa. Y yo fingía no notarlo. ¿Quién es ella? Preguntaba yo una noche. Mientras fumábamos en el balcón con vistas al castillo de Santa Catalina. Él se rió.
Esa risa que me desarmaba. Nadie importante. Solo para callar bocas. Y yo callé. Porque el amor. En mi mundo. Era eso, tragar espinas para que el otro respire. La familia de Fernando era un muro de piedra caliza. Como las murallas de la ciudad. Su padre. Don Manuel. Un viudo con bigote encerado y manos que habían capitaneado flotas enteras. Me toleraba como al amigo del hijo. Pero sus ojos me escrutaban como si yo fuera un contrabandista. Invitaciones a cenas en su casa señorial en el Paseo Marítimo. Donde servían gambas al ajillo y vinos de Jerez que emborrachaban verdades. Miguel. ¿Cuándo te casas tú? Hay una sobrina mía. Decía don Manuel. Y Fernando desviaba la mirada hacia su plato. Apretando el tenedor hasta que los nudillos blanqueaban. Su madre. Fallecida cuando él era niño. Era el fantasma que lo perseguía, hijo. No me dejes sin linaje. Y yo. Sentado allí como un convidado de piedra. Sentía el peso de generaciones que me aplastaban. Mi propia familia no era mejor. Mi padre. Un pescador arruinado por las cuotas europeas. Me veía como su única esperanza, encuentra una mujer decente. Miguel. O serás la vergüenza de los Ruiz. Mi hermana Carmen. Casada con un guardia civil y madre de 2. Me lanzaba pullas en las reuniones, tú siempre con tus amigos. Cuidado. Que en Cádiz se habla mucho. Yo sonreía. Servía más vino. Y por las noches. En mi cuchitril en el cortijo de Peña. Lloraba solo. Con el rumor del mar como único confesor. Fernando era mi salvación y mi condena. Cada vez que me tocaba. Sentía que valía la pena el silencio. Pero el silencio acumula veneno. Y el mío empezaba a corroerme las venas. A los 28. El veneno se hizo rutina. Fernando empezó a hablar de estabilidad. Necesito un plan. Miguel. El negocio familiar no espera. Yo asentí. Porque ¿qué más podía hacer? Le cocinaba sus platos favoritos, paella de marisco con azafrán que picaba yo mismo en el mercado de abastos. Le lavaba la ropa manchada de arena de nuestras escapadas a Bolonia. Y lo escuchaba divagar sobre un futuro que no me incluía. Imagíname casado. Con hijos correteando por la playa. ¿No sería bonito? Yo tragaba saliva. Respondía sí. ¿Bonito? Y por dentro me desangraba. Él no lo veía. O fingía no verlo. Nuestros besos se volvieron mecánicos. Como rituales en una iglesia vacía. Yo me perdía en su cuerpo. En el mapa de cicatrices de su pecho de heridas de infancia en el mar. Pero al amanecer. Él se vestía deprisa y murmuraba, volveré pronto. Amor. La presión social era un yugo invisible. Cádiz. Con su carnaval de disfraces y máscaras. Es experta en ocultar vergüenzas. En las chirigotas del Teatro Falla. Se burlaban de los maricones con coplas picantes. Y yo reía con los demás para no delatarme. Mis compañeros del astillero. Con sus chistes groseros sobre culos prietos. Me ponían a prueba cada día. Una vez. En el bar El Garrotín. Después de unas cañas. Uno de ellos, Pepe. El soldador con tatuajes de anclas me clavó, oye. Miguel. ¿Tú no sales con tías? ¿O es que prefieres los barcos? La risa colectiva me ahogó.
Y yo respondí con un puñetazo en la mesa: cállate la boca. Coño. Pero por dentro moría un poco más. Fernando lo sabía. Y en vez de consolarme, me decía: es el precio de nuestro amor. Miguel. Aguanta. Aguanté. Como un tonto. Le regalé un reloj de plata en nuestro aniversario invisible, grabado con para siempre. F. Y él lo guardó en un cajón. Para no tentaciones. Yo empecé a beber más jerez solo. En las noches de levante que azotan la ciudad y despiertan demonios. Soñaba con huir a Madrid. A Barcelona. Donde los gays marchan con banderas arcoíris y no se esconden en sombras. Pero Fernando era mi ancla. Y las anclas hunden. El año que cumplí 30. El yugo se apretó. Don Manuel enfermó un infarto en alta mar. Y Fernando volvió de Sevilla como un hijo pródigo. Listo para casarse. Es lo que él quiere. Miguel. ¿Y yo? Yo también. La noticia me la dio por teléfono. Con interferencias del viento, me caso con Laura. La hija de los armadores de San Fernando. Es buena chica. ¿Discreta? ¿Discreta? Esa palabra me taladró el cráneo. ¿Y yo? ¿Qué soy yo en esto? Silencio al otro lado. Solo el eco de las olas. Eres mi hermano. Miguel. Siempre lo serás. El dolor fue un puñetazo en el estómago. Pero lo disimulé. Fui a la boda en la catedral. Vestido con mi mejor traje, el que me puse para mi confirmación. Y vi a Fernando jurar amor eterno a Laura. Una mujer de pelo negro recogido en moño y ojos que parecían leer pecados. Ella era hermosa. Como una virgen de Murillo. Pero yo veía en su sonrisa la trampa que nos cerraba. Después. En el banquete en el parador. Bailamos un vals torpe, por los viejos tiempos. Dijo él. Y susurró en mi oído: no cambia nada entre nosotros. Mentiroso. Todo había cambiado. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento. Fernando vivía en la casa familiar, remodelada para la novia. Y yo lo veía a hurtadillas: un café en la Plaza de las Flores. Un polvo rápido en su coche aparcado en las afueras. Laura era estéril. Lo supe por chismes del Puertos pobre. No puede dar herederos. Y eso avivó mi esperanza enferma: quizás ahora me elegiría a mí. Al hombre que lo conocía de verdad. Pero no. Embarazo asistido. Dijeron los médicos. Tendremos un hijo. Miguel. Me contó él una noche. Con lágrimas en los ojos. Será perfecto. Y lo fue. El niño nació un 15 de agosto. Festividad de la Virgen. En el hospital de Puerto Real. Yo estaba allí. En la sala de espera. Fingiendo ser el tío solícito. Cuando Fernando salió. Con el biberón en la mano y la bata azul manchada de leche. Me miró y dijo: es guapo. ¿Verdad? Como tú. Ese tú fue el último clavo en mi ataúd. Pero el infierno real empezó 3 meses después. Laura me llamó una mañana de noviembre. Cuando el levante soplaba como un lamento y las calles de Cádiz olían a ozono y a promesas rotas. Miguel. ¿Puedes venir? Es urgente. Su voz era un hilo tenso. Como las cuerdas de una guitarra flamenca a punto de romperse.
Pensé en una emergencia con el niño, fiebre. Cólico. ¿Algo que justifique el pánico? Pero cuando llegué a su casa en el barrio del Pópulo, con sus balcones de hierro forjado y geranios rojos sangrando en las macetas, encontré a Laura sentada en la cocina, con el bebé dormido en la cuna mecedora y una taza de té frío entre las manos temblorosas. No sé cómo decirte esto. Empezó. ¿Y sus ojos? Del color del ámbar del Jerez. Se clavaron en los míos con una mezcla de súplica y acero. Fernando me lo ha contado todo. Sobre vosotros. El mundo se detuvo. El tic-tac del reloj de pared. El llanto lejano de un vendedor de lotería en la calle. El rumor del mar invisible, todo se congeló en un silencio ensordecedor. ¿Todo? Repetí yo. Mi voz un graznido que no reconocí. Ella asintió. Despacio. Como si cada movimiento le costara un pedazo de alma. 9 años. Eres su secreto. Miguel. ¿Y ahora? Ahora necesito que seas algo más. Lo que siguió fue una confesión que me dejó hueco. Como una concha vacía en la playa. Laura no era ciega, había olido el perfume de mentiras en las sábanas. Visto las miradas esquivas de Fernando en las noches de bodas fingidas. Lo acepté porque lo amo. A mi manera. Pero el niño. Pablo. Se llama Pablo. Él es lo único puro en esta farsa. Hizo una pausa. Acariciando la manta azul del bebé. Y luego soltó la bomba. Los médicos me han dicho que no podré tener más. Mi cuerpo no resiste. ¿Y Fernando? Él sueña con una familia grande. Con hijos que hereden el mar. Pero si sigo así. Con esta sombra entre nosotros. Pablo crecerá en un hogar roto. Yo la miré. Atónito. Mientras el sol se filtraba por las cortinas de encaje. Pintando rayas doradas en el suelo de baldosa hidráulica. ¿Qué quieres de mí? ¿Laura? Ella se levantó. Se acercó a la ventana que daba al patio interior, donde un limonero goteaba savia como lágrimas. Y habló sin volverse, que lo críes tú. Que seas su padre en la sombra. Como has sido el amante de Fernando. Yo me ocuparé del dinero. De la educación. Fernando fingirá ser el padre perfecto. Pero tú. Tú serás el que lo levante de noche. El que le enseñe a nadar en la caleta. El que le cuente cuentos de piratas gaditanos. Así salvamos a esta familia. Era una locura. Un trueque diabólico digno de las leyendas de contrabandistas que Cádiz susurra en las tabernas. Rechazarla habría sido exponerlo todo, el escándalo estallaría como una tormenta en el estrecho. Don Manuel desheredaría a Fernando. Mi familia me lapidaría como a un sodomita bíblico. Aceptar era condenarme a una vida de ecos. De caricias prestadas y besos negados. Pero miré a Pablo. Que se removía en sueños con puños cerrados como un boxeador diminuto. Y vi en los ojos verdes de Fernando. Mi perdición. Está bien. Murmuré. Y el pacto se selló con un apretón de manos frío. Como firmar un contrato con el diablo en tinta de calamar. Desde ese día. Mi vida se convirtió en un ballet de sombras. Por las mañanas. Llegaba a la casa antes de que saliera el sol. Con mi mochila llena de pañales y biberones que yo mismo preparaba en mi cocina minúscula. Laura me dejaba entrar por la puerta trasera. Como a un sirviente. Y yo tomaba a Pablo en brazos. Oliendo su cabeza a talco y a futuro robado. Gracias.
Miguel. Susurraba ella. Vistiéndose para su trabajo en la oficina de aduanas. Y salía con tacones que resonaban como veredictos. Fernando. Cuando coincidíamos. Me evitaba los ojos, un roce accidental en el pasillo, su mano en mi hombro, era lo más cerca que estábamos ahora. Y dolía como una quemadura. Crianza en secreto, eso era mi nuevo infierno. Le daba el pecho, no. Biberón tras biberón de leche en polvo que mezclaba con manos temblorosas. Lo mecía en la hamaca bajo el limonero. Cantándole bulerías suaves que mi abuela me enseñó. ¡Ay! ¿Mi niño? Con tus ojos de mar. Pablo crecía fuerte. Con risas que eran ecos de las de Fernando de niño. Y yo me perdía en él. En esa inocencia que no merecía mis pecados. Pero cada noche. Al devolverlo. Sentía el vacío como un anzuelo en las entrañas. Es lo mejor para todos. Me repetía Fernando en nuestras reuniones clandestinas, ahora en moteles cutres de Chiclana. Donde el olor a cloro ahogaba el deseo. Pablo te adora. Miguel. Y yo. Yo te adoro a ti. Mentiras dulces que me mantenían atado. La ciudad parecía conspirar en mi contra. En el carnaval. Cuando Cádiz se desmadra con sus murgas y comparsas. Vi a Laura empujando el carrito de Pablo disfrazado de marinero. Con Fernando a su lado. El rey del muelle. Yo me uní a una chirigota anónima. Cantando coplas sobre amores imposibles, en la bahía hay un barco que no zarpa. Barra diagonal con un capitán que ama en la penumbra. La multitud reía. Y yo con ellos. Pero por dentro sangraba. Mi hermana Carmen me pilló una vez. Oliendo a bebé en mi camisa, ¿desde cuando juegas a las niñeras? ¿Miguel? ¿O es que buscas mujer? Le mentí con una sonrisa torcida, ayuda a unos amigos. Pero sus ojos, afilados como navajas de marino, me diseccionaron. El dolo se acumulaba como arena en las botas. Fernando empezó a llegar tarde a nuestras citas. Con excusas de reuniones familiares. Una noche. En el motel. Lo confronté. ¿Cuánto tiempo más? ¿Fernando? Hasta que Pablo pregunte por qué su tío lo quiere más que su padre. Él se giró. Con la espalda arqueada como un arco tenso, no dramatices. Esto es por amor. Por todos. Me folló con rabia esa vez. Como si pudiera borrar las palabras con su cuerpo. Y yo me dejé. Porque el dolor y el placer eran lo único que me unía a él. Al amanecer. Se fue sin despedirse. Dejando billetes en la mesilla como a una puta. Laura. En su frialdad calculada. Era peor. Me daba instrucciones por WhatsApp, hoy come papilla de merluza. No lo malcríes. Pero en momentos de debilidad. Confesaba, sé que te duele. Miguel. A mí también. Fernando no me mira como te mira a ti. Esas palabras eran puñales dobles, compasión de la carcelera. Una vez. Después de una crisis de cólico de Pablo. Nos quedamos solos hasta medianoche. Bebiendo vino tinto en la cocina. Si no fueras gay. Empezó ella. Y yo la corté, si no fueras tú. Él no estaría casado. Silencio pesado. Roto solo por el llanto del niño. Desde entonces. Nos evitábamos. Dos fantasmas en la misma casa embrujada. Pablo cumplió un año en una fiesta discreta en la playa de Valdelagrana. Con globos y un pastel de 3 pisos que Laura horneó ella misma.
Yo lo soplé en su nombre, fingiendo ser el payaso del circo familiar. Fernando me dio una palmada en la espalda. Eres el mejor. Hermano. Hermano. Esa palabra me quemó la piel. Esa noche. Solo en mi cama. Vomité bilis y recuerdos, 9 años de besos en la Torre Tavira. De promesas en el Mercado Central. De sueños ahogados en el Atlántico. ¿Cuánto más podía soportar antes de romperme? El segundo año fue el de la erosión lenta. Como las olas que desgastan los acantilados de Tarifa. Pablo empezó a gatear. A balbucear mamá y papá. Pero cuando me veía, extendía los brazos gritando Mimi. Mi apodo inventado en noches de insomnio. Eso volvía loco a Fernando, que redoblaba esfuerzos por ser el padre ideal, tardes en el parque genovés empujando columpios. Fotos en Instagram de mi pequeño capitán. Yo las veía desde mi teléfono. En el astillero. Mientras soldaba planchas de acero que ardían como mi rabia contenida. Las grietas en el pacto empezaron a aparecer. Laura. Presionada por su propia familia, devotos de la cofradía del Nazareno. Empezó a insinuar separaciones, si no cortas con él. Miguel. Tendré que decírselo a don Manuel. Amenazas veladas. Envueltas en sonrisas de madre abnegada. Fernando. Ajeno o indiferente. Se perdía en el trabajo, la armada familiar crecía con contratos en el puerto de Algeciras. Y él volvía exhausto. Oliendo a diésel y a distancia. Nuestros encuentros se espaciaron a quincenas. Y cuando ocurrían, eran fríos. Mecánicos. Como deberes conyugales prestados. Te echo de menos. Le dije una vez. En un hostal de Puerto Santa María. Con el vino agriándole la lengua. Yo también. Respondió. Pero sus ojos miraban el techo. Contando grietas invisibles. Mi salud empezó a fallar, noches sin dormir. Migrañas que latían como tambores de saeta en Semana Santa. El doctor en la consulta del SAS me recetó pastillas para la ansiedad de estrés laboral. ¿No? Pero yo sabía la verdad, era el peso de ser padre fantasma. Amante exiliado. En el carnaval de ese año. Me emborraché con un disfraz de pirata. Bailando en la plaza San Antonio hasta que Pepe, mi compañero del astillero, me arrastró a un callejón. ¿Estás jodido? Miguel. Habla. Coño. Le conté una versión edulcorada, problemas de familia. Pero sus ojos decían que sabía más. Cádiz es un pueblo grande, los secretos viajan más rápido que el Mistral. Pablo. A los 2 años. Empezó el colegio infantil en un centro cerca del castillo de San Sebastián. Yo lo llevaba algunas mañanas. Disfrazado de amigo de la familia. Y lo veía jugar con otros niños. Construyendo castillos de arena en el patio. Mimi. ¿Por qué no vives con nosotros? Me preguntó una vez. Con esa inocencia que desarma fortalezas. Le mentí, porque tengo mi barco que reparar. Pero por dentro. El niño que fui y el que soñaba con príncipes en lugar de sirenas lloraba por el padre que nunca sería. Fernando y yo tuvimos nuestra primera gran pelea en una noche de tormenta. Cuando el mar rugía contra los diques como un amante traicionado. Él llegó a mi piso después de una cena familiar. Con el traje arrugado y el aliento a brandy. Laura sospecha otra vez. Dice que hueles a ti en mi ropa. Yo exploté, ¿y qué? Soy yo el que cría a tu hijo mientras tú juegas a papito perfecto.
Él me empujó contra la pared. Sus ojos verdes tormentosos, ¿es nuestro hijo? Lo hago por ti también. Nuestras voces atronaron el edificio. Y terminamos en el suelo. Follando con furia. Arañándonos como gatos en celo. Al día siguiente. Él se fue sin una palabra. Y yo me quedé con marcas en la piel que tardaron semanas en borrarse. El pacto se resquebrajaba. Y con él. Mi cordura. Laura me confrontó en el supermercado del Corte Inglés. Entre estantes de pañales y latas de atún, elige. Miguel. O él. ¿O Pablo? Sus palabras fueron un latigazo. Y yo respondí con veneno, Pablo es mío más que tuyo. Ella palideció. Y por primera vez. Vi miedo en sus ojos. Miedo a la verdad, que en esa familia de mentiras. El único amor real era el mío. Torcido y silenciado. Pero el silencio no dura eternamente. No en Cádiz. Donde el viento del poniente barre todo. El tercer año fue el de las tormentas internas. Esas que no azotan el mar sino el alma. Dejando escombros invisibles que cortan los pies descalzos. Pablo tenía 3 años. Una edad de preguntas afiladas como los anzuelos de mi padre. Y cada una era un recordatorio de mi exilio. Mimi. ¿Por qué papá no juega conmigo como tú? Me soltaba mientras le ataba los cordones de los zapatos zapatillas con dibujos de barcos. Yo inventaba cuentos, porque papá es el capitán grande. Y los capitanes mandan desde lejos. Pero mis mentiras sabían a hiel. Y Pablo. Con su intuición de niño del mar. Fruncía el ceño y me abrazaba más fuerte. Como si supiera que yo era el faro tambaleante en su horizonte. Fernando se hundía en su rol de marido ejemplar. Ascendió en la armada familiar. Negociando con astilleros marroquíes y expandiendo rutas al estrecho. Y eso le dio alas o cadenas para alejarse más. Nuestros encuentros se redujeron a mensajes codificados, reunión en el muelle a las 8. Allí. En la oscuridad del puerto. Donde las grúas se erguían como esqueletos de hierro. Nos besábamos con prisa. Como ladrones robando minutos al destino. Pero el deseo se había agriado, ahora era rabia disfrazada de pasión. ¿Te odio por esto? Le escupí una noche. Con la sal del mar pegada a la piel. Yo también me odio. Respondió él. Y por primera vez. Vi grietas en su armadura, ojeras profundas. Manos que temblaban al encender un cigarro. Laura. En su aislamiento. Se volvía más posesiva. Empezó a documentar todo, fotos de Pablo en el álbum familiar donde yo aparecía solo de fondo. Borroso como un fantasma. Para los abuelos. Decía. Pero yo sabía que era control. Una vez. Después de una merienda en el parque de la Alameda. Donde Pablo corría tras palomas con sus amiguitos. Ella me arrinconó en un banco, Fernando sueña con otro hijo. Si no paras. Le diré la verdad a don Manuel. Él lo desharía todo. Don Manuel. Recuperado milagrosamente. Era ahora el patriarca resucitado. Organizando cenas donde alardeaba de mi nuera fértil y mi nieto fuerte. Yo asistía. Con Pablo en mi regazo fingiendo cuentos. Y sentía sus ojos de halcón posados en mí. Como si oliera la podredumbre bajo la superficie. Mi familia. Ajena pero intuitiva. Empezaba a presionar. Mi padre. Con su reumatismo que lo confinaba al sillón de mimbre en el cortijo. Me sermoneaba, Miguel.
33 años y ni una novia. ¿Qué pasa? ¿Hijo? ¿Eres de esos que prefieren los chicos? Lo negué con una risa forzada. Pero él insistió. Con esa terquedad de viejo lobo de mar, en Cádiz se sabe todo. No me mientas. Carmen. Mi hermana. Era más sutil pero letal, en una comida de domingos. Con el cocido gaditano humeando en la mesa. Soltó, ese Fernando tuyo. Siempre pegado a ti. Cuidado. Que la gente habla. Yo me atraganté con un trozo de garbanzo. Y por primera vez. Consideré contárselo todo. Pero el miedo, ese viejo compañero, me cerró la garganta. El trabajo en el astillero se volvió mi refugio y mi cárcel. Soldaba placas bajo el sol inclemente del verano. Con el sudor mezclándose al metal fundido. Y en las pausas. Pepe y los demás me pinchaban, Miguel. ¿Estás flaco? ¿Amores no resueltos? Pepe. Que había perdido a su mujer en un accidente de barco. Era el único que me entendía a medias. Una tarde. Fumando en el dique seco. Le confesé fragmentos, amo a alguien que no puedo tener. Él asintió. Exhalando humo como un dragón cansado, el amor en Cádiz es como el mar, te da y te quita. Pero si no luchas, te ahogas. Sus palabras se clavaron. ¿Pero luchar cómo? ¿Robando a Pablo? ¿Exponiendo a Fernando? Pablo. Mi ancla y mi tormento. Empezó la guardería con entusiasmo infantil. Lo llevaba yo. Caminando por la avenida del Duques de Nájera. Con el viento trayendo olores de churros y algas. Allí. Entre dibujos de barcos y canciones de rueda. Él florecía, aprendía a contar hasta 10. A compartir juguetes. A decir, te quiero sin reservas. Te quiero. Mimi. Me decía al recogida. Y yo lo cargaba en hombros. Girando hasta marearnos. Riendo para no llorar. Pero en casa de Laura. Las reglas se endurecían, no lo beses en la boca. Miguel. Es confuso. Confuso. Esa palabra me perseguía. Porque mi vida entera lo era, un tapiz de hilos rotos. Teñidos de deseo y culpa. Fernando y yo tuvimos un respiro efímero en las fiestas de la patrona. Cuando Cádiz se ilumina con farolillos y el incienso de las procesiones impregna el aire. Nos escapamos a la Feria del Caballo en Jerez. Disfrazados de jinetes anónimos. Y por una noche. Bailamos sevillanas en una caseta privada. Con el rebujito enfriando la sangre caliente. ¿Recuerdas cuando éramos libres? Murmuró él. Su aliento en mi cuello. Lo seremos otra vez. Respondí. Y nos besamos bajo las guirnaldas. Creyendo en milagros. Pero al día siguiente. La realidad golpeó, un mensaje de Laura, Pablo pregunta por ti. Ven. Pero solo una hora. El dolo se volvió físico, insomnio crónico. Un herpes labial que no cicatrizaba. Un peso en el pecho que el médico llamó estrés postraumático. Tomaba pastillas a puñados. Bebiendo jerez para bajarlas. Y en las noches solitarias. Escribía cartas a Fernando que nunca enviaba, 9 años de sombras. Y ahora crío a tu hijo como un ladrón en la noche. ¿Vale la pena? Quemaba los papeles en el fregadero. Viendo las llamas devorar palabras como devoraban mi alma. Una crisis estalló en Navidad. Cuando don Manuel organizó una cena en su yate anclado en el puerto. Pablo.
con su gorrito de Papá Noel. Corría por la cubierta. Y yo lo vigilaba desde la borda. Con el mar negro lamiendo el casco. Fernando. Ebrio de ponche. Me arrinconó en la cabina, hagámoslo oficial. Divorcio. Y nos vamos con Pablo a Málaga. Sus palabras fueron un rayo. Pero Laura. Desde la puerta. Lo oyó todo. ¡Hijo de puta!, gritó. Y el escándalo estalló como fuegos artificiales prematuros. Pablo lloró. Don Manuel bramó sobre traiciones en la sangre. Y yo huí. Con el sabor de la bilis en la boca. Esa noche. Solo en mi piso. Con el rumor de las olas como burla. Toqué fondo. Miré la foto de Pablo en mi mesilla, sonriendo con dientes de leche. Y juré romper el ciclo. ¿Pero cómo? El secreto nos ataba a todos. Como cadenas de ancla oxidadas. El cuarto año amaneció con un sol traicionero. De esos que calienta la piel pero deja el corazón helado. Y trajo el varapalo que rompió el dique de mi contención. Fue en primavera. Durante la Semana Santa. Cuando Cádiz se paraliza en un éxtasis de penitencia y pasos tambaleantes bajo el peso de Cristos sangrantes. Yo caminaba solo por las calles empedradas del barrio del Pópulo. Huyendo de la procesión del Cristo de la Buena Muerte irónico. Pensé. Porque mi propia muerte moral ya había ocurrido. Cuando mi teléfono vibró con un mensaje de Laura, ven ahora. Es grave. Llegué a la casa corriendo. Con el corazón martilleando como el tambor de una saeta. Y encontré el caos, paramédicos saliendo con una camilla vacía. Don Manuel consolando a una Laura deshecha en el sofá. Y Fernando pálido como un sudario. Fumando en el balcón. ¿Qué ha pasado?, jadeé. Pero nadie respondió hasta que Laura levantó la vista. Sus ojos hinchados como ostras abiertas. Palo. Se ha tragado un caramelo. Estaba jugando en el patio. ¿Y? Lo hemos perdido. Miguel. 10 minutos sin oxígeno. El hospital dice que hay daños cerebrales. El mundo se volcó. Pablo. Mi niño de risas y abrazos pegajosos. Yacía en una cama de hospital en Puerto Real. Conectado a tubos y monitores que pitaban como veredictos de muerte. Corrí al lado de su cama. Ignorando las miradas de las enfermeras. Y tomé su manita fría. Murmurando: Mimi está aquí. Pequeño capitán. Sus ojos. Esos ojos verdes heredados de Fernando. Se abrieron un instante. Vidriosos. Y luego se cerraron. Los médicos hablaron de hipoxia. De terapias intensivas. De un futuro incierto donde quizás nunca caminara solo. Fernando se derrumbó a mi lado. Sollozando: es mi culpa. Dejé que jugara sin vigilar. Yo lo abracé. Por primera vez en público. Y susurré: es nuestra culpa a todos. Los días siguientes fueron un limbo de visitas al hospital. Donde el olor a desinfectantes se mezclaba al del mar lejano. Laura se recluyó en rezos. Uniéndose a la Cofradía de la Soledad para procesiones de súplica. Don Manuel movilizaba contactos en Madrid para especialistas, y yo. El sombra eterna. Era el que pasaba horas al lado de Pablo. Leyéndole cuentos de dragones y mares en voz baja. Masajeando sus piernecitas inertes. Despierta. Amor mío. Le imploraba. Y en esos momentos. El secreto perdía sentido, él era mío. En sangre y en alma.
Más que de nadie. Pero el accidente destapó la cloaca. En una noche de vigilia. Con Pablo estable pero frágil. Laura irrumpió en la habitación. Tú lo distraías siempre con tus juegos. Si no hubieras estado aquí. Fingiendo ser familia. Sus palabras fueron un torrente. ¿Y Fernando? ¿Exhausto? No la detuvo. Basta. Laura. Murmuró. Pero ella siguió, 9 años robándome a mi marido. ¿Y ahora esto? Eres una maldición. Yo me quedé paralizado. Con la mano en la de Pablo. Mientras las enfermeras asomaban curiosas. El secreto se filtró como humo, murmullos en los pasillos. Miradas de piedad y juicio. Don Manuel entró. Con su bastón golpeando el linóleo. ¿Qué coño pasa aquí? ¿Y Laura? ¿Rota? Lo soltó todo. Miguel es el amante de Fernando. Siempre lo ha sido. Y criaba a Pablo como si fuera suyo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el pitido monótono del monitor. Don Manuel miró a su hijo con ojos de traición. Como si viera a un extraño, hijo. ¿Es verdad? Fernando asintió. Cabizbajo. Y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Sí. Vale. Lo amo. Siempre lo he amado. Las palabras que esperé 9 años llegaron en el peor momento. Envueltas en tragedia. Don Manuel se irguió. Con la dignidad de un almirante herido, fuera. Los dos. No pisaréis esta casa ni veréis a mi nieto hasta que esto se aclare. Laura. Entre lágrimas. Añadió, ¿y tú? Miguel. No vuelvas. Has destruido todo. Salí del hospital tambaleándome. Con la lluvia de abril azotándome como latigazos. Fernando me siguió al parking. Bajo los faros de los coches que salpicaban charcos, Miguel. Espera. Hablaremos con abogados. Pablo nos necesita. Pero yo lo empujé. Con rabia ciega, 9 años de mentiras. ¿Y ahora esto? Tu hijo está roto por nuestra culpa. Fernando. Vete al infierno. Corrí a mi coche. Un viejo Seat destartalado. Y conduje sin rumbo por la carretera de circunvalación. Con las lágrimas nublándome la vista. En un mirador sobre el Atlántico. Paré y vomité. No bilis. Sino pedazos de mi corazón, imágenes de Pablo gateando. Riendo. Llamándome Mimi. El secreto expuesto no liberó, aprisionó más. En una jaula de culpa y pérdida. Los días se volvieron niebla. No fui al astillero, Pepe llamó. Preocupado, aparece. Hombre. La gente pregunta. Mi padre. Oliendo la tormenta. Vino a mi piso con una botella de manzanilla, cuéntamelo todo. Hijo. Y lo hice. En un torrente, el amor prohibido. El pacto diabólico. El accidente. Él me abrazó. Con manos callosas que olían a cordeles, en el mar. Los errores se pagan con tormentas. Pero un hombre de verdad enfrenta la marejada. Carmen llegó después. Con sus niños a cuestas, eres mi hermano. Gay o no. Pero ahora. Lucha por ese crío. Fernando me bombardeó con mensajes, Laura quiere el divorcio. Don Manuel me ha cortado el dinero. Pero Pablo mejora.
Ven. Por favor. Ignoré la mayoría. Pero una noche. Cedí. Nos encontramos en la caleta. Sentados en la orilla donde todo empezó. Con las olas lamiendo nuestros pies como lenguas arrepentidas. Lo siento. Dijo él. Con la voz rota. Pensé que podía tenerlo todo, familia. Negocio. Tú. Yo lo miré. Bajo la luna que plateaba el agua, pero no puedes. Y ahora Pablo paga el precio. Hablamos horas. Desenterrando cadáveres, sus miedos a la desherencia. Mi codependencia tóxica. El machismo gaditano que nos ahogaba. Al final. Lo besé. No con pasión. Sino con piedad, ve a tu hijo. Y déjame ir. Pero el dejar ir no fue tan simple. Laura. En un arrebato de culpa compartida. Me llamó una semana después, Pablo pregunta por ti. Los terapeutas dicen que tu voz lo calma. Fui. A escondidas. Por pasillos laterales del hospital. Y al verlo con ojos más claros pero alma nublada. Rompí en sollozos. Mimi. Balbuceó él. Y el mundo se recompuso un instante. Pero don Manuel montaba guardia. Y su presencia era un muro, no mereces estar aquí. ¿El secreto? Ahora público en cuchicheos del puerto. Me convertía en el villano, el maricón que sedujo al hijo del armador. Toqué fondo en una noche de mayo. Solo en mi piso. Con una botella de Jerez y una soga improvisada en mente. El teléfono sonó, Fernando. Pablo ha dicho su primera frase completa, quiero a Mimi. No te rindas. Colgué. Pero esas palabras fueron el salvavidas. El varapalo me había desnudado. Expuesto el pus de 9 años. ¿Y ahora? En la desnudez. Veía claro, no era el secreto lo que me mataba. Sino la negación. Pero el camino de vuelta sería sangre y lágrimas. El clímax llegó como una borrasca inesperada. De esas que el estrecho vomita sin aviso. Arrasando todo a su paso. Era finales de junio. Con Cádiz hinchada de turistas y el sol cociendo las aceras como en una paella gigante. Cuando recibí la citación, una demanda de custodia exclusiva por parte de Laura. Respaldada por don Manuel y sus abogados de Sevilla. Por el bien de Pablo. Rezaba el papel. Pero entre líneas se leía el veredicto, el amante no es familia. Fernando. Desheredado y divorciándose en un proceso sucio de mudanzas y repartos de bienes. Me llamó histérico, lucha. Miguel. No dejes que me lo quiten todo. Luchar. Esa palabra. Que tanto temí. Se convirtió en mi estandarte. Contraté a un abogado pro bono de la Asociación LGTB de Cádiz, un tipo flaco llamado Javier. Con pendientes y una sonrisa de tiburón. Y preparamos el contraataque, pruebas de mis años como padre de facto. Testimonios de Pepe y mi familia. Informes médicos que destacaban cómo mi presencia estabilizaba a Pablo. Tienes un caso sólido. Me dijo Javier en su oficina atestada de banderas arcoíris. Pero en Andalucía. El juez será conservador. Necesitas exponer el corazón. No solo papeles. El corazón. El mío latía desbocado en las noches de ensayos. Frente al espejo. Practicando mi testimonio, no soy el amante, soy el padre que lo ha mecido. Alimentado. Amado en silencio. Fernando y yo nos reunimos en secreto.
En un piso franco que Javier nos prestó en el barrio de Santa María. Planeando estrategia entre besos robados que ya no ardían, sino que curaban. «Te quiero», me dijo él una noche, con Pablo durmiendo en una cuna prestada entre nosotros. «Y yo a ti», respondí. Pero agregué, «pero esto no es solo sobre nosotros. Es por él». Por primera vez. Fernando lo entendió, su egoísmo se resquebrajaba, revelando al chico vulnerable que besé hace 14 años. La audiencia fue en los juzgados de Cádiz. Un edificio modernista con columnas que recordaban templos antiguos, donde los pecados se juzgan con togas y mazazos. Entré con el estómago revuelto, viendo a Laura al otro lado, pálida y compuesta, flanqueada por don Manuel como un centinón. Pablo no estaba demasiado frágil para el estrés, pero su foto en mi cartera era mi talismán. El juez. Un hombre de 60 con gafas de montura gruesa y acento andaluz arrastrado. Escuchó primero a Laura: «Miguel es un intruso. Ha corrompido nuestra familia con su inmoralidad». Sus palabras dolieron como sal en heridas abiertas. Y vi a don Manuel asentir, con labios fruncidos en desprecio bíblico. Luego fue mi turno. Subí al estrado con piernas de gelatina. Juré sobre la Biblia irónico. Pensé. Para un gay en tierra de inquisidores. Y solté el torrente, señoría. Hace 4 años. Cuando nació Pablo. Me pidieron que lo criara en secreto. Porque yo era el amor prohibido de su padre. 9 años de sombras. De besos en callejones y promesas rotas. Por miedo a este mismo rechazo. Pero a Pablo no le importan las etiquetas. Él me llama, Mimi. Me busca en sueños. Se calma con mi voz porque soy su constante en un mundo de mentiras adultas. Hice una pausa. Mirando al juez a los ojos: «No vengo a robar un hijo, vengo a reclamar mi derecho a ser padre». Porque el amor, señoría, no es un pecado. Es lo que ha mantenido vivo a este niño. El silencio en la sala fue palpable, roto solo por el sollozo ahogado de Fernando en la fila trasera. Javier presentó las pruebas, WhatsApps de Laura pidiéndome ayuda. Fotos mías con Pablo en terapias. Declaraciones de mi padre: «Miguel es el hombre más honrado que conozco». ¿Gay o no? Don Manuel testificó después, con voz de trueno: «Mi familia es tradicional. Esto es una vergüenza». Pero el juez, al interrogarlo, soltó: «¿Y usted sabía del arreglo? ¿Dejar que un intruso criara a su nieto?». Don Manuel balbuceó. Y ahí se rompió su fachada. Laura, en su turno, se desmoronó: «Lo hice por Fernando. Por mantener la familia. Pero Pablo, él lo necesita a Miguel más que a mí». Sus palabras fueron el punto de quiebre. El juez ordenó custodia compartida provisional, con terapia familiar obligatoria. Salí del juzgado con el corazón en vilo. Pero victorioso en lo pequeño: Pablo me vería legalmente como padre. Fernando y yo celebramos esa noche en la Caleta, con una botella de fino y el mar como testigo. «Lo hicimos», dijo él. «Y nos besamos bajo las estrellas. No como amantes clandestinos, sino como supervivientes». Pero el clímax no era solo judicial, era interno. Al día siguiente, visité a Pablo en el centro de rehabilitación, donde gateaba con muletas diminutas. «Mimi», gritó.
Y yo lo abracé. Susurrando, nunca más te dejaré. En ese abrazo. Dije lo no dicho, te quiero. Pequeño. Y a tu padre también. Pero de ahora en adelante. A la luz. Don Manuel. Confrontado por el juez. Empezó a resquebrajarse. Vino a verme solo. En mi piso. Con una caja de cigarros habanos como ofrenda de paz, no lo entiendo. Miguel. Pero por Pablo. Quizás aprenda. No era perdón. Pero era un comienzo. Laura. En terapia. Confesó su propia culpa, te envidié. Porque amas sin condiciones. Y Fernando. Liberado de cadenas. Propuso, vivamos juntos. Con Pablo. Una familia rara. Pero nuestra. El clímax no rugió con violencia, fue un susurro en la sala del juzgado. Un abrazo en la playa. Una promesa rota y rehecha. Pero en Cádiz. Donde las tormentas pasan pero dejan huella en las murallas. Supe que la verdadera batalla era seguir amando. Sin sombras. Los meses posteriores al juicio fueron un bálsamo salino. De esos que curan heridas pero dejan cicatrices plateadas como las escamas de un pez. Pablo progresó en la rehab, a los 5 años. Caminaba con andador por la playa de la Victoria. Recogiendo conchas con manitas decididas. Y su risa, esa risa que era eco de Fernando y luz mía, llenaba los huecos que el accidente había horadado. La custodia compartida nos obligaba a rotar. Semanas conmigo en mi piso remodelado con rampas y juguetes adaptados. Semanas con Laura en la casa familiar. Ahora sin don Manuel. Que se había mudado a un apartamento en el centro para reflexionar. Fernando y yo. En un piso alquilado en el barrio de La Laguna. Construíamos rutinas, cenas de tortillitas de camarones que yo freía mientras él jugaba a capitanes con Pablo. Noches en que el niño dormía entre nosotros. Su respiración un puente sobre abismos pasados. La sanación no fue lineal, era como las mareas. Subiendo y bajando con capricho. Laura y yo nos vimos en terapias familiares. Sentados en círculo con un psicólogo barbudo que olía a té de hierbas, hablad del dolor. Ella lloró por su infertilidad. Yo por mis 9 años de invisibilidad. Y en un giro inesperado. Surgió respeto. Gracias por amar a Pablo como yo no pude. Me dijo una vez. Y yo respondí, gracias por dejarme entrar. Fernando pagó su precio, desheredado parcialmente. Manejaba un astillero modesto en el puerto de Santa María. Con las manos sucias de brea pero el alma más limpia. Perdí un imperio por ti. Bromeaba. Pero gané un hogar. Don Manuel. En sus visitas esporádicas. Traía dulces de conventos y torpes cumplidos, el chico anda bien. Gracias a Dios. ¿Y a ti? No era aceptación plena. Pero en Cádiz. Donde las tradiciones se dobla como cañas al viento. Era progreso. Mi familia se convirtió en red, mi padre. Con su bastón ahora. Empujaba el andador de Pablo por el muelle. Contándole historias de tormentas pasadas, el mar siempre vuelve. ¿Nieto? Carmen organizaba meriendas dominicales donde sus hijos jugaban con Pablo sin preguntas. Y hasta Pepe del astillero se unió. Soldando juguetes mecánicos para el niño. Volvía al trabajo a media jornada. Equilibrando turnos con paternidad. Y en las pausas. Miraba el horizonte pensando, sobreviví. Fernando y yo. Libres al fin. Redescubrimos el amor sin prisas.
Paseos por el castillo de San Sebastián al atardecer, donde el sol teñía el mar de oro. Y besos que no robábamos sino que dábamos. Casémonos, propuso él una noche de agosto, con fuegos artificiales estallando sobre la bahía. Legalmente. Con papeles y todo. Reí. Pero acepté, una boda civil discreta en el ayuntamiento. Con Javier de testigo y Pablo lanzando pétalos de rosa desde su silla de ruedas ligera. Laura asistió. Con una sonrisa genuina, sed felices. Don Manuel envió una tarjeta, por el linaje. Que siga. Pablo. A los 6. Empezó el colegio ordinario. Con adaptaciones que lo hacían brillar, dibujaba barcos imposibles. Con velas arcoíris que yo le enseñé a colorear. Papá Mimi. ¿Por qué hay 2 papás? Preguntó una tarde, masticando un churro en la plaza de Topete. Fernando y yo nos miramos. Y respondí, porque el amor no suma. Multiplica. Pequeño. Él asintió. ¿Satisfecho? Y corrió a perseguir palomas. Sus piernas fuertes ahora bajo el sol gaditano. El precio se pagó en sombras disipadas. Fernando perdió amigos del club náutico que lo miraban de reojo. Laura se divorció y empezó terapia para su duelo. Don Manuel envejeció solo pero con visitas semanales que olían a reconciliación. Yo. Miguel Ruiz. Ya no era secreto, era padre. Amante. Superviviente. ¿En noches de levante? Cuando el viento aúlla secretos al mar. Abrazo a Fernando y pienso en los 9 años como en una travesía larga, no en vano. Porque desemboqué en puerto seguro. ¿Y ahora? Mirando a Pablo dormir. Con su pecho subiendo y bajando como olas mansas. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en Cádiz, donde el Atlántico besa la orilla sin cesar, el amor verdadero no se esconde, se grita al viento. Y el viento lo lleva lejos. ¿Y tú? Lector. ¿Qué harías por un secreto que te rompe el alma? El mar no juzga, solo arrastra lo que no suelta.